apnesi nedir? Yani kilo alma ile ilişkili midir? Horlama ve uyku apnesi uyku tıbbının en çok uğraştığı alanlardan birisi. Horlama insanların çok büyük bir bölümünde görülen, yaklaşık %40'ında görülen. Uykuda solunum durması ise daha seyrek görülen ama yine 40'lı 50'li yaşlardan sonra 5 insandan birinde görülen, oldukça sık ama gece olduğu için de çok farkına varılmayan, semptomları çok non-spesifik, yani birçok şeye bağlanabilecek türden, işte gece terleme, gece tuvalete gitme, sabah yorgun uyanma, gündüz uykunun gelmesi gibi birçok başka olayla açıklanabilecek semptomları olan sinsi, çok sistemik, birçok organı ilgilendiren bir hastalık. Kiloyla da çok ilişkili uyku apne sendromu. Kilo alınca artan bir hastalık ama her şişman insanda da olan bir hastalık değil. Bazen zayıf insanlarda da olan bir hastalık. Aynı zamanda da kiloyu artıran bir hastalık. Çünkü metabolizmamızda gerek yağ gerek şeker metabolizmasında bozukluklara sebep olarak da uyku apne sendromu, evet, kiloyla artan ama kendi bir yerden sonra kilo yapan, dolayısıyla kilo vermenin mümkün olmadığı bir hastalık.